Seigneur Tout-Puissant, Créateur des cieux et de la terre, je viens devant toi avec humilité et foi. Je reconnais que le combat spirituel est une réalité dans la vie de chaque croyant. Je me tiens sur la promesse de ta parole qui dit « Car nous ne luttons pas contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. » Éphésiens 6, 12. Père éternel, Créateur du ciel et de la terre, source de toute vie et de toute lumière, je me tiens devant toi en toute humilité. Mon cœur est lourd, mon âme courbée sous le poids de mes fautes, et je viens te confesser mes péchés. Seigneur, je reconnais que, bien souvent, j'ai manqué à ta sainteté et à ton amour. Mes paroles, mes actions, mes pensées et mes intentions ont parfois ouvert des portes à l'ennemi, permettant à l'adversaire de semer le trouble dans ma vie, dans celle de ma famille et dans l'héritage spirituel que tu as prévu pour nous. Seigneur, je confesse avoir laissé l'amertume s'installer dans mon cœur, avoir prononcé des paroles de jugement au lieu de bénédiction, des mots d'impatience au lieu de douceur. Combien de fois ai-je critiqué au lieu d'encourager, douté au lieu de croire, craint au lieu d'espérer? Père, je reconnais que j'ai entretenu des pensées contraires à ta vérité, que j'ai nourri l'orgueil, la jalousie, la colère, la convoitise et l'indifférence. Je reconnais avoir parfois préféré mes désirs personnels à ta volonté parfaite, avoir recherché ma gloire plutôt que la tienne. Seigneur, je te demande pardon pour chaque acte commis en rébellion contre ta parole. Pardonne mes manquements, mes négligences, mes compromis avec le péché. Pardonne-moi pour avoir oublié tes commandements, pour avoir étouffé la voix du Saint-Esprit dans mon cœur. Pardonne mes moments d'insouciance spirituelle, mes distractions qui ont affaibli ma vigilance dans la prière et l'intercession pour ma famille. Pardonne-moi d'avoir négligé l'étude de ta parole, d'avoir laissé les idoles du monde envahir mes pensées, d'avoir manqué à mon devoir de veilleur spirituel sur mon foyer. Seigneur, je te supplie, viens briser les chaînes de l'orgueil qui m'empêchent de m'abaisser devant toi. Détourne mes regards des vanités de ce monde. Ouvre mes yeux à la gravité de mes péchés, à la profondeur de mon besoin de grâce et de rédemption. Que la lumière de ta sainteté pénètre les ténèbres de mon âme, que le souffle de ton esprit consume en moi tout ce qui n'est pas à ta gloire. Je t'implore, Père, lave-moi par le sang précieux de Jésus-Christ, l'agneau immolé pour mes transgressions. Que son sacrifice parfait couvre mes fautes, qu'il purifie mon cœur de toute souillure, et qu'il restaure en moi l'image divine que j'ai défigurée. Qu'à travers ce sang versé sur la croix, toutes les accusations de l'adversaire contre moi soient réduites à néant. Que l'acte rédigé contre moi, avec ses ordonnances, soit cloué à la croix et effacé pour l'éternité. Seigneur, je confesse aussi les péchés de mes ancêtres et de ma lignée. Je te demande pardon pour les paroles, les alliances, les actes idolâtres qui ont été commis dans le passé et qui pèsent encore sur ma famille. Délivre-moi des héritages de colère, de division, de convoitise, d'idolâtrie, de malédiction, de pactes occultes. Seigneur, par le sang de Jésus, viens déraciner ces autels anciens qui réclament encore des droits sur nous. Je te remets toutes les lois familiales injustes, les coutumes contraires à ta parole, les croyances transmises qui nous lient encore. Brise les chaînes générationnelles, renouvelle l'héritage spirituel de ma famille. Père, je te demande pardon pour toutes les fois où j'ai failli en tant qu'époux, en tant que père, mère, en tant qu'enfant. Pardonne les paroles blessantes prononcées à mes proches, les attitudes égoïstes,
les disputes inutiles, les manques d'attention et de patience. Pardonne-moi d'avoir parfois négligé mes responsabilités spirituelles dans mon foyer. Pardonne mes omissions, mes silences quand il fallait parler, mes hésitations quand il fallait agir selon ta justice. Pardonne-moi de n'avoir pas été un modèle d'amour et de vérité. Seigneur, je te remets chaque membre de ma famille, ma conjointe, mes enfants, mes parents, mes frères et sœurs. Purifie nos relations, guéris nos blessures, restaure la communication et la confiance là où l'ennemi a semé le chaos. Viens réconcilier les cœurs divisés, ramener les égarés, rétablir la paix et la sainteté dans notre maison. Que la repentance jaillisse dans chaque âme, que chacun reconnaisse ses torts et cherche ta miséricorde. Père, je te rends grâce pour ta patience infinie. Malgré mes fautes, tu as gardé ta main sur moi, tu m'as protégé, tu m'as relevé lorsque je suis tombé. Ton amour m'a poursuivi, alors même que je m'éloignais de toi. Aujourd'hui, je me tiens devant toi, les mains levées, le cœur ouvert, pour recevoir ton pardon. Je déclare que je suis lavé, purifié, justifié par le sang de l'agneau. Je proclame que la condamnation ne peut plus m'atteindre, car il est écrit « Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. » Romains 8, 1. Seigneur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Restaure la joie de ton salut. Remplis-moi du Saint-Esprit pour que je marche désormais selon ta vérité et ta lumière. Apprends-moi à rejeter le péché, à fuir les tentations, à demeurer ferme dans la foi. Revêt-moi de force et de courage pour résister aux assauts du malin. Donne-moi des yeux pour voir les ruses de l'adversaire, des oreilles attentives à ta voix, et un cœur humble et obéissant. Que ma vie soit désormais un témoignage vivant de ta grâce. Que mes pensées, mes paroles, mes actions reflètent ta sainteté et ton amour. Que ma maison soit un sanctuaire où ton nom est glorifié, où la paix et la justice règnent, où l'on te cherche et te sert de tout cœur. Que mes enfants héritent d'une bénédiction spirituelle nouvelle, d'une foi vivante, d'une espérance inébranlable. Père, je t'offre tout, mes échecs, mes douleurs, mes souvenirs, mes attentes, mes projets. Viens reconstruire ce qui a été brisé, rétablir ce qui a été volé, restaurer ce qui a été souillé. Que ta grâce surabonde là où le péché a abondé. Que ta lumière chasse les ténèbres dans mon cœur et dans ma famille. Qu'à partir d'aujourd'hui, une nouvelle page s'écrive, une histoire de rédemption, de paix et de victoire en Jésus-Christ. Seigneur éternel, Dieu de gloire et de puissance, aujourd'hui, je me tiens devant toi pour me préparer au combat spirituel. Je sais que mon ennemi n'est pas de chair et de sang, mais qu'il est invisible, rusé et implacable. Pourtant, tu ne m'as pas laissé sans défense. Tu as mis à ma disposition ton armure complète, afin que je puisse résister aux ruses du diable et tenir ferme dans la foi. Alors, Père, je choisis de revêtir cette armure que tu as préparée pour moi, non pas en partie, mais dans sa totalité, pour être équipé de force et d'autorité. Je commence par la ceinture de la vérité. Seigneur, je ceins mes reins de ta vérité, car elle est la fondation de tout. Sans elle, mes pas chancellent et mon âme vacille. La vérité est ta parole, celle qui me révèle qui tu es et qui je suis en toi. C'est la vérité qui me libère de l'ignorance, du mensonge et de la séduction de l'ennemi. C'est la vérité qui éclaire mes pas et m'empêche de tomber dans le piège des compromis et de l'hypocrisie. Seigneur, que ma vie entière soit ancrée dans ta vérité, que mes paroles soient vraies, que mes pensées soient alignées à ton enseignement, que mes actes reflètent ta lumière.
Je déclare que je refuse de vivre dans le mensonge ou l'illusion. Je choisis la transparence et l'intégrité, même lorsque cela est difficile, car je sais que ta vérité est mon bouclier et ma protection. Je revais ensuite la cuirasse de la justice. Ô Dieu saint, que ma poitrine soit couverte de cette cuirasse qui protège mon cœur, car le cœur est la source de la vie, mais il est aussi vulnérable aux attaques de l'ennemi. La justice dont je me revais n'est pas la mienne, mais celle de Jésus-Christ. Par sa vie parfaite, par sa mort sur la croix, il m'a justifié devant toi. Ce n'est pas par mes œuvres que je me tiens debout, mais par la grâce et par la foi. Seigneur, enseigne-moi à marcher dans la justice pratique, dans l'obéissance à tes commandements, que mes motivations, mes intentions, mes désirs soient purifiés, que je sois lent à la colère, prompt à pardonner, fidèle dans le service et intègre dans toutes mes relations, que ma vie quotidienne reflète ta justice et que l'ennemi ne trouve aucune faille dans mon armure. Je chausse mes pieds du zèle pour annoncer l'évangile de paix. Seigneur, donne-moi des pieds rapides et prêts à courir là où tu m'envoies, que je ne sois pas paralysé par la peur, mais animé d'un zèle ardent pour témoigner de ton amour, que mes paroles apportent la paix là où règnent les conflits, la lumière là où règnent les ténèbres, l'espérance là où tout semble perdu. Seigneur, rends mes pas fermes et sûrs, afin que je marche sur le chemin que tu as tracé pour moi. Que je sois un messager de ton évangile, non pas seulement par mes paroles, mais aussi par mes actes, par mon témoignage de vie, par ma compassion et ma générosité. Apprends-moi à aller vers les autres avec humilité, avec respect, avec sagesse, pour annoncer la bonne nouvelle du salut. Je prends en main le bouclier de la foi. Seigneur, je lève ce bouclier puissant pour éteindre tous les traits enflammés du malin. Je sais que mon adversaire cherchera à semer le doute, la peur, la culpabilité, l'accusation. Il cherchera à m'intimider, à me faire douter de ton amour et de tes promesses. Mais je choisis de croire. Je choisis de croire que tu es fidèle, que ta parole est vraie, que tu es avec moi dans chaque épreuve. Ma foi est mon rempart, mon refuge dans la tempête. Quand les flèches enflammées viendront, accusations, tentations, mensonges, je les éteindrai par la foi. Je proclamerai tes promesses. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur? Psaume 27, 1. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Ésaïe 54, 17. Seigneur, augmente ma foi chaque jour. Fortifie-la par ta parole, par la prière, par les épreuves surmontées. Que ma foi soit ferme comme le roc et inébranlable face à l'ennemi. Je pose sur ma tête le casque du salut. Seigneur, protège mes pensées, mon intelligence, ma mémoire, mes raisonnements. L'ennemi tente d'infiltrer mes pensées pour y semer le doute, la confusion, l'orgueil ou la peur. Mais je choisis de garder mes pensées captives à l'obéissance de Christ. Je me rappelle que je suis sauvé par ta grâce, racheté, par le sang de l'agneau, adopté, dans ta famille. Mon identité n'est plus définie par mes échecs passés, ni par les mensonges du monde, mais par ta parole vivante. Seigneur, renouvelle mon intelligence, sanctifie mes pensées, remplis mon esprit de sagesse et de vérité. Que je sois protégé contre les assauts mentaux, que je garde mon regard fixé sur toi, le chef et le consommateur de ma foi. Enfin, Seigneur, je saisis l'épée de l'Esprit, qui est ta parole. Cette épée n'est pas une arme charnelle, mais une arme puissante et efficace. C'est ta parole vivante qui pénètre jusqu'à la division de l'âme et de l'esprit, qui juge les intentions du cœur. Par elle, je peux repousser les attaques de l'ennemi,
comme Jésus l'a fait dans le désert. Il est écrit: Seigneur, grave ta parole dans mon cœur. Donne-moi de la méditer jour et nuit, de l'aimer, de l'étudier, de la proclamer avec foi. Que chaque promesse devienne une arme redoutable entre mes mains. Que chaque verset proclamé soit une flèche enflammée contre les ténèbres. Enseigne-moi à manier cette épée avec discernement et autorité, à ne pas rester silencieux, face aux mensonges et aux accusations. Que je sois un guerrier, de la parole, un intercesseur, audacieux, et persévérant, Seigneur, aujourd'hui je choisis de me tenir entièrement revêtu, de ton armure. Je refuse de laisser le moindre espace découvert qui puisse donner accès à l'ennemi. Je proclame que je suis équipé, fort et prêt pour le combat spirituel, car je sais que ce n'est pas par ma force, mais par ton esprit que la victoire est assurée. Seigneur, enseigne-moi à utiliser chaque pièce de cette armure avec sagesse et discipline. Que je ne sois jamais distrait et jamais négligent, mais toujours vigilant et prêt à combattre. Revêt-moi de ta puissance, Seigneur. Remplis-moi de ton esprit. Que ta gloire éclaire mon chemin, que ta paix habite mon cœur, que ta justice me fortifie. Je me tiens dans l'assurance que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. 1 Jean 4,4. Par cette armure, je me déclare victorieux, invincible par la grâce de Jésus-Christ. Et je marche dans la foi, dans la vérité, dans la justice, dans la paix, dans le salut, dans la parole, jusqu'à ce que je voie ta gloire se manifester dans ma vie et dans celle de ma famille. Au nom tout-puissant de Jésus-Christ, je me tiens devant toi, Père céleste, avec une foi inébranlable et une détermination ferme. Je viens aujourd'hui, revêtu de ton autorité et fortifié par la puissance de ton Saint-Esprit, pour briser tous les liens spirituels qui ont été tissés contre moi et contre ma famille depuis des générations. Seigneur, dans ta parole, il est écrit: Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Jean 8, 36. C'est sur cette vérité que je m'appuie. Par le sang précieux de Jésus-Christ, je proclame ma délivrance et celle de ma maison. Je brise, par la puissance du nom de Jésus, toute malédiction générationnelle qui pèse sur ma vie. Je détruis les paroles mauvaises, les vœux sinistres, les pactes impies établis par mes ancêtres, consciemment ou inconsciemment. Toute alliance conclue avec des esprits étrangers, tout serment prononcé sur des autels d'idoles, toute parole de mort, toute sentence d'échec, d'infirmité, de stérilité, d'échec matrimonial, de pauvreté, de rejet ou de malheur, je les renverse aujourd'hui au nom puissant de Jésus. J'élève ma voix contre tout autel satanique, toute fondation ténébreuse établie contre moi et contre mes descendants. Qu'ils soient consumés par le feu du Saint-Esprit, que l'autel de Baal, l'autel des idoles familiales, l'autel du sang innocent, l'autel des sacrifices occultes, l'autel des esprits ancestraux soit renversé et réduit en cendres, car il est écrit: Le Dieu de paix écrasera bientôt Satan sous vos pieds. Romains 16, 20. Je déclare que je n'appartiens plus à ces alliances ténébreuses. Ma lignée spirituelle est désormais enracinée en Christ, l'agneau immolé. Par le sang de Jésus, j'efface tous les actes rédigés contre moi, cloués à la croix, et je proclame que la dette a été totalement payée. Seigneur, je te remets mes ancêtres, mes parents, mes lignées maternelles et paternelles. Là où il y avait idolâtrie, sorcellerie, occultisme, alliance avec des puissances contraires, mensonges transmis de génération en génération, je déclare que tout cela est aboli maintenant. Je brise le joug ancien,
je déracine les plantations maléfiques et je proclame un nouveau départ pour ma famille. Tout esprit familier qui réclame ma vie ou celle de mes enfants, je t'ordonne de partir maintenant. Tout esprit de contrôle, de domination, d'esclavage spirituel, d'oppression, je te chasse au nom de Jésus-Christ. Que tout démon lié à des pratiques occultes dans ma lignée quitte ma vie et celle de ma descendance immédiatement. Je me lève avec l'autorité que tu m'as donnée, Seigneur, pour libérer ma maison et mes enfants. Je déclare que ma famille est consacrée à toi et qu'aucun pouvoir des ténèbres n'aura plus de place dans notre héritage. Comme Josué, je proclame, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Josué 24:15. Seigneur, détruis les chaînes invisibles qui m'enfermaient. Libère mon esprit, mon âme, mon corps de tout emprisonnement spirituel. Brise les malédictions de maladies chroniques, d'infertilité, de confusion mentale, de pauvreté perpétuelle, de célibat prolongé, d'échecs récurrents. Que tout cycle de défaite soit interrompu par ta puissance. Par la puissance du Saint-Esprit, je renverse les forteresses d'amertume, de haine, de vengeance, de peur, de rejet. Tout bastion qui résistait à ta vérité est maintenant démantelé. Je proclame que je suis libre d'aimer, libre de pardonner, libre de vivre dans la plénitude que Christ a acquise pour moi à la croix. Seigneur, je t'invite à établir ton autel dans ma vie et dans ma maison. Que ton règne s'étende dans chaque pièce de mon habitation, dans chaque aspect de ma famille. Là où régnait l'obscurité, fais jaillir ta lumière. Là où il y avait désordre, mets ta paix. Là où il y avait captivité, proclame la liberté. Je proclame haut et fort que mon foyer est un sanctuaire pour l'Éternel, un lieu où sa gloire habite, que mes enfants, mes proches, mes descendants sont scellés par le sang de Jésus et appartiennent à Dieu, que les liens ancestraux sont définitivement brisés et que toute revendication démoniaque est annulée. Seigneur, je t'invoque aussi pour la restauration. Là où l'ennemi a volé la santé, les finances, les opportunités, les relations, je réclame restitution au nom de Jésus, car il est écrit « Je vous restituerai les années qu'ont dévoré la sauterelle, le criquet, le hanneton et la chenille. » Joël 2:25. Seigneur, restaure tout ce que l'ennemi a brisé. Rends au centuple ce qui m'a été enlevé. Père, donne-moi un cœur pur et affermi, que je ne retourne plus jamais vers les pratiques passées. Garde-moi vigilant, passionné, pour toi, inébranlable dans la foi, que je sois un instrument de ta gloire, un témoin vivant de ta puissance et de ton amour. Je déclare que je suis une nouvelle création en Christ. 2 Corinthiens 5:17. Que les choses anciennes sont passées et que toutes choses sont devenues nouvelles. Par cette déclaration, je m'affranchis de tout héritage impur et je prends possession de mon héritage spirituel en Jésus-Christ. Au nom glorieux et tout-puissant de Jésus, je proclame la liberté, la délivrance, la restauration et la victoire. Je reconnais que dans ce monde hostile, où les ténèbres cherchent à s'étendre, la protection ne peut venir que de toi, toi seul, notre refuge inébranlable. Je viens m'abriter sous tes ailes, comme l'oiseau trouve son refuge dans le creux du grand arbre, protégé des tempêtes et des ennemis. Père, je te demande de déployer autour de moi, de ma famille et de mes biens, une garde céleste d'anges puissants. Que ces anges soient comme des guerriers vaillants, prêts à me défendre contre toute attaque visible ou invisible. Que chaque sentinelle dans le ciel reçoive l'ordre divin de surveiller mes allées et venues, de veiller sur mes pensées, de repousser tout mal. Car ta parole dit «
Il donnera ordre à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Psaume 91, 11. Je réclame cette promesse dans ma vie aujourd'hui, Père. Je me réfugie sous tes ailes, Seigneur, car tu es mon refuge, ma forteresse, ma place sûre dans les moments de crise. Quand les vents du doute soufflent, quand les tempêtes de la vie se déchaînent, je trouve en toi un havre de paix. Ta présence est un bouclier qui me protège des coups du mal. Tu es ma cachette secrète, mon sanctuaire inviolable. Je proclame avec foi que l'Éternel me gardera de tout mal. Il gardera mon âme. Psaume 121, 7. Cette parole est une armure qui m'entoure, un champ d'espérance qui me fortifie. Aucun mal ne pourra m'atteindre, aucune arme forgée contre moi ne prospérera, car je suis sous ta protection divine. Que mon corps, mon esprit et mon âme soient inviolables, protégés par ta main puissante. Seigneur, je te demande également de me garder des pièges de l'ennemi, des tentations qui pourraient me détourner de toi. Protège mes pensées, mes émotions, mes décisions, afin que je ne sois jamais pris au dépourvu par les ruses du malin. Que ton Esprit Saint me guide et m'alerte dès qu'un danger approche, même avant que je ne le perçoive. Je t'invite à ériger un mur de feu autour de ma famille, de mes enfants, de mon foyer. Que les forces des ténèbres ne puissent pénétrer dans notre maison. Que la paix de Dieu règne en maître. Que la joie de ton salut habite nos cœurs. Que l'amour et la vérité guident nos pas. Je proclame que mes enfants, mon conjoint, mes proches sont gardés par tes anges et que personne ni rien ne pourra nuire à notre union. Seigneur, dans ta grande miséricorde, couvre-moi de ton ombre protectrice, surtout dans les moments de faiblesse, quand je suis vulnérable. Dans la nuit, lorsque les inquiétudes veulent m'assaillir, lorsque la peur menace de me paralyser, que ta paix surnaturelle me garde, que je dorme en sécurité, sans cauchemar ni trouble, reposant dans ta fidélité infinie. Je déclare que mon chemin est éclairé par ta lumière, que mes pas sont dirigés par ta sagesse. Je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. Ton bâton et ta houlette me consolent et me rassurent. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car toi, Seigneur, tu es mon guide. Je te rends gloire, Père, car ta protection est un bouclier impénétrable. Tu es mon défenseur dans les combats invisibles, mon refuge dans la tourmente. Je remets ma vie, ma famille, mon avenir entre tes mains, certain que tu veilles sur nous avec un amour infini et un pouvoir inégalé. Père, fais de moi un enfant de lumière, une forteresse imprenable contre l'ennemi. Que ma foi en toi soit ma force, mon espérance mon armure. Que ta protection divine soit une réalité tangible dans ma vie, chaque jour, à chaque instant. Seigneur Tout-Puissant, je me tiens devant toi aujourd'hui avec un cœur rempli de reconnaissance et d'adoration. Je te loue de tout mon être pour ta fidélité inébranlable, pour ta bonté infinie qui se renouvelle chaque matin. Toi, qui ne faillis jamais, qui es toujours présent, même dans les heures les plus sombres, je te rends gloire. Tu es mon rocher, ma forteresse, mon refuge inébranlable. Lorsque les vents contraires se lèvent, c'est en toi que je trouve la paix. Tu es le Dieu des victoires, celui qui combat mes batailles, celui qui écrase l'ennemi sous mes pieds. C'est toi qui m'accordes la force de persévérer, la sagesse de discerner, la paix au milieu de la tempête. Je te rends grâce, Seigneur, pour la victoire que tu m'accordes dans ce combat spirituel. Cette victoire ne vient pas de moi, mais de ta puissance agissante en moi. C'est ton sang précieux, versé à la croix,
qui m'a affranchi de la domination du mal. C'est ta parole vivante qui me guide et me fortifie chaque jour. Je proclame avec foi que le Seigneur me délivrera de toute œuvre mauvaise et il me sauvera pour me faire entrer dans son royaume céleste. 2 Timothée 4,18. Cette parole est mon assurance, mon espoir vivant. Je me réjouis à l'avance de la délivrance totale, de la victoire complète, de la gloire éternelle que tu prépares pour moi. Car je sais que rien, ni personne, ne peut me séparer de ton amour. Je loue ta sainteté, ta grandeur, ta majesté. Tu es le Dieu qui fait toutes choses nouvelles, le Dieu qui transforme le mal en bien, les épreuves en témoignages. Ta fidélité est un bouclier autour de moi, une forteresse imprenable. Merci Seigneur, car tu ne m'abandonnes jamais. Même lorsque je faiblis, tu me relèves. Quand je chancelle, tu es mon appui. Quand les ténèbres cherchent à m'envelopper, ta lumière perce et dissipe toute obscurité. Je te rends grâce pour chaque victoire remportée, pour chaque pas de foi accompli, pour chaque moment où tu m'as soutenu. Je te glorifie pour la puissance que tu as déployée pour me libérer, pour la paix que tu as semée dans mon cœur, pour l'amour infini que tu déverses sur moi chaque jour. Seigneur, je célèbre ta bonté et ta miséricorde qui m'accompagnent tous les jours de ma vie. Je te loue pour ton Esprit Saint qui me guide, qui m'inspire, qui me conduit sur le chemin de la justice. Je proclame haut et fort que mon avenir est entre tes mains. Je marche avec confiance, car tu es mon protecteur et mon sauveur. Je te rends gloire pour la victoire finale que je vivrai, celle qui me conduira au banquet céleste en ta présence éternelle. Que tout mon être chante ta grandeur, que mes lèvres ne cessent jamais de te louer. Père céleste, Dieu d'amour et de miséricorde infinie, je viens devant toi aujourd'hui, le cœur humble et reconnaissant. Je te remercie, ô Dieu, pour ton amour qui dépasse toute compréhension, un amour incommensurable, éternel et fidèle. Un amour qui ne faillit jamais, même lorsque je faiblis, qui me porte à chaque instant de ma vie. Je te rends grâce pour ta présence constante, invisible mais réelle, qui m'accompagne jour et nuit, dans chaque combat, dans chaque victoire, dans chaque moment de paix et de détresse. Tu es là, Père, à mes côtés, un refuge sûr, une lumière sur mon chemin, un soutien indéfectible. Aujourd'hui, en toute confiance, je choisis de te faire confiance. Je choisis de marcher selon tes voies, même lorsque le chemin semble obscur et difficile. Je m'engage à suivre tes pas, à écouter ta voix, à obéir à ta parole, car je sais que tes plans pour moi sont des plans de paix et d'espérance. Je déclare avec foi, fermeté et joie, je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Romains 8h37. Cette victoire n'est pas due à mes forces, mais à la puissance de Jésus-Christ qui agit en moi et pour moi. Je suis revêtu de sa force, protégé par sa justice, fortifié par son esprit. Seigneur, je remets entre tes mains mon passé, mon présent et mon avenir. Je te demande de continuer à guider mes pas, à éclairer mes décisions, à fortifier ma foi. Que mon cœur ne se détourne jamais de toi, que mes yeux restent fixés sur Jésus, l'auteur et le consommateur de ma foi. Je rejette toute peur, toute inquiétude, toute forme de doute. Je choisis la paix, la confiance, la joie que tu donnes. Je suis certain que rien ne pourra me séparer de ton amour, que les épreuves sont des tremplins vers ta gloire et que ta victoire est déjà scellée sur ma vie. Que cette promesse m'accompagne chaque jour. Car je sais que celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Philippiens 1:6. Seigneur, fais de moi un témoignage vivant de ta puissance et de ton amour.
Que ma vie reflète ta lumière, que mes paroles soient un chant de louange, que mes actions témoignent de ta grâce. Je te rends gloire, Père, pour tout ce que tu as fait, pour tout ce que tu fais, et pour tout ce que tu feras encore dans ma vie. Au nom précieux de Jésus-Christ, mon Sauveur, mon Roi, mon tout, je te loue, je te bénis, je te glorifie, maintenant et à jamais. Amen.